El probador olía a tela nueva y a ese perfume barato que Ricardo siempre llevaba. Un aroma de sándalo que se me metía en la nariz como un secreto prohibido. Alberto. Mírame. Susurró él. Y cuando levanté la vista, ya estaba de rodillas frente a mí. Sus manos temblando sobre mis muslos. Los ojos brillando con una mezcla de deseo y miedo que me dejó sin aliento. En ese instante, el mundo de Melilla, con sus murallas coloniales y sus vientos del desierto, se redujo a ese cubículo estrecho, donde un roce inocente en una tienda de ropa del centro se convirtió en el detonante de todo: amor, traición y un abismo de verdades que nos devoraría a los dos. Me llamo Alberto. Y en Melilla, donde el mar choca contra las fronteras como un amante rechazado, crecí creyendo que el amor era algo simple, como el sol que quema la piel en julio o el temoruno que mi abuela preparaba en las tardes de Ramadán. Nací aquí, en esta ciudad española atrapada en África. Un enclave de contradicciones donde los rifeños cruzan la valla cada día para trabajar en los bares de la plaza de España. Y donde los católicos rezan en la iglesia de la Concepción mientras los musulmanes oran en la gran mezquita. Mi familia era de las de siempre: padre pescador, madre costurera. Y yo, el hijo mayor, destinado a heredar el taller de reparaciones de barcos en el puerto. Pero desde niño sentía esa grieta en mí. Esa inclinación hacia los chicos del colegio que me hacía sonrojar en las clases de educación física, cuando el profesor nos obligaba a cambiarnos en el vestuario. No mires tanto, Alberto, me decían mis amigos riendo, sin saber que era más que curiosidad. Ricardo llegó a mi vida como un vendaval del levante. Ese viento que arrastra arena del desierto y te deja la boca seca. Lo conocí en el verano del 2024. Durante las fiestas de la Virgen de la Victoria. Él era de Madrid. Un periodista freelance que había venido a cubrir un reportaje sobre la migración en la frontera. Alto, con el pelo negro revuelto y una sonrisa que parecía desafiar al mundo. Se hospedaba en la pensión de mi tía cerca del mercado central. Yo estaba ayudando en el puesto de mi primo, vendiendo dátiles y arissa, cuando lo vi, comprando un pañuelo bordado para su madre. Con esa gracia torpe que tienen los madrileños cuando intentan regatear en árabe chapurreado. ¿Eres de aquí?, me preguntó, con un acento que arrastraba las eses como si el retiro se hubiera colado en las palabras. Le serví un vaso de té hirviendo. Y hablamos. Hablamos de todo, de cómo Melilla era una herida abierta en el mapa. De los sueños de los jóvenes que saltaban la valla por la noche. De la homofobia que se susurraba en las tabernas como un veneno lento. Él me contó que había dejado un novio en Madrid. Un tipo tóxico que lo controlaba con celos. Y yo, por primera vez, admití que nunca había besado a nadie. Que mis noches se llenaban de fantasías con compañeros de trabajo que nunca me mirarían dos veces. Esa noche, después de las verbenas, caminamos por la playa de la Vieja, donde las olas lamían las rocas como lenguas ansiosas. El aire olía a sal y a pólvora de los fuegos artificiales. Nos sentamos en la arena. Y cuando su mano rozó la mía, no la aparté. Eres guapo, Alberto, murmuró. Y su aliento cálido contra mi cuello fue el primer beso que no pedí, pero que anhelaba desde siempre. Nos besamos allí, bajo las estrellas que parpadeaban indiferentes. Y en ese momento juré que nada en Melilla, ni las miradas de los vecinos,
Ni el peso de la tradición nos detendría. Pero el amor en una ciudad como esta es un fuego que quema despacio. Ricardo se quedó más de lo planeado, su reportaje se extendió. Y pronto compartíamos mi pequeño apartamento en el barrio de la Victoria. Un cuchitril con vistas al cementerio musulmán y paredes agrietadas por la humedad. Por las mañanas. Él escribía en su portátil sobre las injusticias de la frontera. Y yo lo observaba. Fascinado por cómo sus dedos volaban sobre las teclas como si estuvieran tejiendo un tapiz de palabras. Por las noches. Hacíamos el amor con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Sus caricias eran mapamundis, exploraban cada rincón de mi cuerpo, despertando sensaciones que no sabía que existían. «Te quiero», me decía en la oscuridad. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor rifeño, respondía lo mismo, aunque el miedo me arañaba el pecho. Sin embargo, las grietas empezaron a aparecer pronto. Mi familia notó los cambios, las ausencias en las cenas dominicales, las excusas sobre un amigo de Madrid. Mi hermana menor, Carmen, me acorraló un día en la cocina. ¿Quién es él? ¿Alberto? Te veo radiante. Pero con ojeras de no dormir. Le mentí, diciendo que era un compañero de trabajo. Pero sus ojos, idénticos a los míos, me perforaron. En Melilla. Los secretos viajan más rápido que el viento, la gente habla en los mercados, en las colas del INEM. Y pronto oí rumores, el hijo de los pescadores anda con un forastero. Un maricón de la capital. Ricardo, por su parte, cargaba con sus propios demonios. Una noche, después de una discusión tonta sobre si cocinaríamos paella o tajine, me confesó algo que me heló la sangre. En Madrid, fui activista. Marchas por los derechos LGTB. Pero también me involucré en cosas turbias. Ayudé a un grupo de inmigrantes a cruzar la frontera ilegalmente. Por dinero. No mucho. Solo para pagar deudas. Pero si se enteran aquí, en Melilla, donde todo el mundo vigila, nos joderán a los dos. Lo abracé fuerte, diciéndole que no importaba, que su pasado era solo eso, pasado. Pero en el fondo, una semilla de duda se plantó. ¿Cuanto más escondía? Era yo solo un escape exótico para él. ¿Un moreno de frontera que le daba color a su vida gris? El probador donde todo estalló fue en la tienda de ropa de la calle Lineros. Durante una de esas tardes robadas. Íbamos comprando camisas para una boda familiar, la de mi primo. Y el calor del mediodía nos había puesto nerviosos. Sudorosos. Entramos juntos al probador, riendo bajito para no llamar la atención. Y allí, entre espejos empañados y perchas desordenadas, él se arrodilló. No fue planeado, fue instinto puro. Su boca buscando la mía primero. Luego bajando. Explorando con una devoción que me dejó jadeante contra la pared. Ricardo. Para. Nos pillarán. Susurré. Pero mi cuerpo lo traicionaba. Arqueándose hacia él. Duró solo minutos. Pero esos minutos fueron un universo, placer prohibido. Amor crudo. Y el terror de ser descubiertos en una ciudad donde el escándalo se propaga como el fuego en la maleza.
Salimos de allí con las camisas bajo el brazo, fingiendo normalidad. Pero el dependiente nos miró raro. Y en la calle, un vecino nos cruzó con una ceja arqueada. Esa noche, en casa, Ricardo lloró en mis brazos. No puedo irme. Alberto. Te amo demasiado. Y yo creí en sus palabras, ignorando el nudo en mi estómago. Poco sabía que ese arrodillarse no era solo un acto de pasión, sino el comienzo de una caída libre hacia el caos. Los días siguientes fueron un torbellino de euforia y paranoia. Paseábamos por el Parque Pérez Quejada, tomados de la mano solo cuando creíamos estar solos. Y hablábamos de futuro, mudarnos a Málaga, donde él podría encontrar trabajo en un periódico. Y yo abrir un taller propio. Pero Melilla nos recordaba su jaula. Una mañana, en el puerto, mi padre me llamó aparte mientras cargábamos redes. Hijo, ¿qué pasa con ese madrileño? La gente habla. Si es lo que creo. Te estás jugando la familia. Su voz era un trueno contenido. Y por primera vez vi en sus ojos no ira, sino pena. Papá. Es solo un amigo. Mentí. Pero el peso de la mentira me aplastó. Ricardo. Meanwhile, se sumergía más en su trabajo. Cubría historias de pateras que llegaban a la costa, de guardias civiles que miraban para otro lado por un soborno. Una noche, volvió pálido, con un moretón en la mejilla. Me pararon en la frontera. Un marroquí al que ayudé antes me reconoció y quiso vengarse. Dijo que si no le pago. Cuenta todo. Lo curé con ternura, besando su piel magullada. Pero el miedo se instaló como un huésped permanente. ¿Hasta dónde llegaría su pasado para alcanzarnos? Y entonces, el primer golpe real, una carta anónima bajo nuestra puerta. Sé lo que hacéis. Maricones. Si no os vais, lo sabrá todo el barrio. Mi corazón se aceleró, Ricardo la leyó en silencio. Y sus ojos se llenaron de lágrimas. Es mi culpa. Te estoy arrastrando al infierno. Lo negué, jurando que juntos lo superaríamos. Pero esa noche, mientras dormía, soñé con murallas derrumbándose, con olas que nos separaban para siempre. La carta fue el catalizador de nuestras peores noches. Ricardo empezó a beber más. Ese vino tinto barato de las bodegas del centro que le ponía los ojos vidriosos y la lengua suelta. En Madrid era libre. Alberto. Desfiles del orgullo. Besos en Chueca sin que nadie parpadeara. Aquí, en Melilla, somos fantasmas. Yo lo escuchaba, acurrucado contra su pecho, inhalando su olor a tabaco y mar. Pero sus palabras me herían como espinas. ¿Era yo solo un capítulo temporal en su vida de aventurero cosmopolita? Intentaba no pensarlo, enfocándome en los momentos buenos, las escapadas a la playa de los Cárabos al amanecer, donde nadábamos desnudos en aguas frías que nos erizaban la piel, riendo como niños. Pero el conflicto se cocía a fuego lento. Mi familia presionaba. Carmen, mi hermana, me confrontó de nuevo. Esta vez con lágrimas. Alberto. Mamá está enferma.
El estrés de los rumores la está matando. Si no lo dejas, nos destruyes a todos. Sus palabras eran un puñal. Amaba a mi familia con la ferocidad de quien ha crecido en un clan unido por la pobreza y la fe. Recordé las Navidades en la iglesia. Las procesiones de Semana Santa donde mi madre llevaba el manto de la Virgen. Y el orgullo de mi padre al verme crecer fuerte como un roble melillense. ¿Podía traicionarlos por un amor que, en el fondo, sabía frágil? Ricardo. Ajeno a mi tormenta interna. Planeaba su venganza contra el pasado. Voy a escribir un artículo explosivo. Me dijo una tarde. Tecleando furiosamente. Sobre la corrupción en la frontera. Los sobornos. Los inmigrantes usados como peones. Lo publicaré en un medio nacional. Y entonces nadie se atreverá a tocarnos. Lo miré con admiración y terror. En Melilla. La verdad era un arma de doble filo, delataba injusticias. Pero también exponía a los que la contaban. Ten cuidado. Le supliqué. Besando sus nudillos manchados de tinta. Él sonrió. Esa sonrisa lobuna que me enamoró. Y prometió, por nosotros. Lo que sea. El artículo salió una semana después. En un periódico online de izquierda. Titulado Melilla, la frontera de la vergüenza. Detallaba testimonios anónimos de migrantes. Guardias corruptos y redes de tráfico humano. Ricardo había cambiado nombres. Pero yo reconocí detalles, el marroquí que lo había amenazado. El bote que ayudó a fondear años atrás. La ciudad estalló en murmullos. En el mercado. La gente los señalaba, mi primo me evitó durante días. Y entonces. La traición sutil, un amigo de Ricardo. Un fotógrafo local llamado Javier. Me buscó en el taller. Tu novio no te lo cuenta todo. Ese artículo. Salvó su pellejo. Pero jodió a gente inocente. Un guardia que mencionó indirectamente se suicidó anoche. ¿Sabes lo que has desatado? Me quedé helado. El destornillador cayendo de mi mano. ¿Suicidió? Ricardo no había mencionado eso. Esa noche. Lo esperé despierto. La ira bullendo como aceite caliente. Cuando entró, oliendo a cerveza, lo enfrenté. ¿Por qué me mientes? ¿Cuántas vidas has roto por tu justicia? Él palideció, intentando abrazarme. Pero lo empujé. No es como piensas. Solo quería protegernos. Gritamos hasta que los vecinos aporrearon la pared. Al final. ¿Exhausto? Confesó más, no solo había ayudado a cruzar fronteras por dinero, sino que había sido amante de un político en Madrid. Un tipo casado que lo usó y lo descartó, dejándolo endeudado y roto. Por eso vine aquí. Para huir. Pero contigo. Encontré algo real. Sus palabras me desarmaron. Lo perdoné esa noche. En la cama. Con besos salados por las lágrimas. Pero la semilla de duda creció. Empecé a revisar su teléfono cuando dormía, mensajes de Javier. Coqueteos inocentes que me revolvían el estómago. ¿Era paranoia? ¿O había más? Melilla. Con su mezcla de culturas, el español áspero de los bares. El darilla susurrado en los zocos.
Amplificaba todo. Fui a ver a mi padre. Buscando consejo sin confesar. Hijo. El amor verdadero no esconde sombras. Si te duele. Aléjate. Sus palabras. Dichas con el peso de 60 años de mar y pérdidas. Me marcaron. El clímax de esa fase llegó en las fiestas de San Agustín. Habíamos planeado una noche romántica, cena en un restaurante de la Marina. Luego bailar en la discoteca del Real Club de Regatas. Pero en el restaurante. Un grupo de locales nos reconoció. El periodista que jode a la frontera. Gritó uno. Un tipo fornido con tatuajes de la Legión. Ricardo se tensó. Pero yo intervine. Pidiendo paz con una sonrisa falsa. Salimos corriendo. Riendo nerviosos. Pero en la discoteca. El destino nos jugó sucio. Bailábamos pegados. Perdidos en la música flamenca electrificada. Cuando una mano me agarró el hombro. Era mi tío. El cura de la parroquia. Con ojos como carbones. Alberto. ¿Qué demonios haces? Sal ahora. El escándalo fue inmediato. Mi tío me arrastró fuera. Sermoneándome sobre pecado y familia mientras Ricardo nos seguía. Pálido. En la calle. Bajo las luces parpadeantes. Mi tío lo miró con desprecio. Tú eres el veneno. Lárgate de Melilla antes de que te echen. Ricardo. Herido en su orgullo. Respondió, el veneno es el odio como el tuyo. Padre. Se enzarzaron en una discusión que atrajo mirones. Y yo. En medio. Sentí el mundo resquebrajarse. Esa noche. Solo en casa, Ricardo se fue a la pensión. Lloré hasta el alba. ¿Valía la pena? El amor me elevaba. Pero también me hundía en un pozo de secretos y juicios. Al día siguiente. Ricardo volvió con una propuesta radical, vámonos ya. A Málaga. Como dijimos. Puedo conseguir un visado temporal para ti. Lo consideré. Imaginando una vida sin murallas. Sin miradas acusadoras. Pero mi madre. Postrada por una crisis. Me rogó, no me dejes sola. Hijo. Eres mi luz. El conflicto me partía en dos, lealtad familiar contra pasión prohibida. Decidí posponerlo. Y Ricardo. Frustrado. Empezó a distanciarse. Sus besos se volvieron mecánicos. Sus ojos vagaban. Una noche. Lo pillé hablando por teléfono en susurros, Javier. No puedo. Alberto no entiende. El celos me consumió como ácido. La traición mayor se gestó en silencio. Ricardo recibió una oferta, un medio de Barcelona quería que cubriera un escándalo similar en Ceuta. Es mi chance. Alberto. Dinero. Visibilidad. Pero tengo que ir solo. Mentira. Lo seguí un día. Y lo vi en un café con Javier. Riendo. Tocándose las manos. No besos. Pero suficiente para romperme. Corrí a casa. Destrozado. Y cuando volvió. Lo confronté con furia. Eres un mentiroso. ¿Cuánto tiempo más me usarás?
Él negó al principio. Luego confesó, Javier es solo un amigo. Pero sí. Estoy asustado. Tu familia nos odia. La ciudad nos escupe. ¿Y si nos vamos y fallamos? Nuestras peleas se volvieron rituales sangrientos. Una culminó en violencia verbal, yo gritando sobre su hipocresía. Él acusándome de cobardía. ¿Prefieres a tu familia homófoba antes que a mí? Me dolió porque era verdad. En Melilla. El honor familiar era sagrado. Como el pan en la mesa de iftar. Pero el amor. El amor era un exilio voluntario. Entonces, el secreto que lo cambió todo, encontré una carta en su maleta. No anónima esta vez, sino de su ex en Madrid. Vuelve. Ricardo. Te necesito. Olvida a ese moro de frontera. El mundo se oscureció. ¿Era yo solo un capricho exótico? Esa noche. Solo en la cama fría. Juré que acabaría con esto. Pero el destino. Caprichoso como las mareas de la bahía de la Aljafaría. Tenía otros planes. La carta de su ex fue el veneno que corrió por mis venas durante semanas. La guardé en un cajón. Como una reliquia maldita. Y fingí normalidad, besos robados en la cocina. Cenas de atún encebollado compartidas en silencio. Pero el resentimiento crecía. Un tumor silencioso. Ricardo notaba mi distancia. Mis respuestas cortantes. Y lo achacaba al estrés. Hablemos. Alberto. No soporto esta frialdad. Intentábamos. Dios. ¿Cómo intentábamos? Paseos por el monte de la Vasca. Donde las cabras salvajes balaban indiferentes. Y allí. Entre pinos retorcidos. Llorábamos promesas. Te amo. Joder. Eres mi hogar. Y yo lo creía. O quería creerlo. Porque en sus brazos encontraba refugio del mundo hostil. Pero Melilla no perdona. La presión familiar escaló. Mi padre. Siempre estoico. Me desheredó en una cena familiar que olía a cordero asado y a traición. ¿Elige? Hijo. ¿Nosotros o él? Mi madre sollozaba en la esquina. El rosario entre dedos temblorosos. Y Carmen me suplicaba con la mirada. Elegí callar. Pero el silencio fue mi condena. Esa noche. Vagué por las calles empedradas del casco histórico. Pasando por la sinagoga del gran rabino Haim Palache. Recordando cómo Melilla albergaba judíos. Musulmanes y cristianos en frágil equilibrio. ¿Por qué no podíamos nosotros? Ricardo. Meanwhile. Se hundía en su trabajo. El artículo sobre Melilla lo catapultó, invitaciones a podcast. Entrevistas en radio. Pero el éxito trajo sombras. Recibió amenazas anónimas, llamadas con respiraciones pesadas. Notas en su buzón, periodista de mierda. Cuida tu espalda. Una noche. Volví del taller y lo encontré acurrucado en el sofá. Un vaso de anís en la mano. Me han dicho que un grupo de ultras planea darme una paliza. Por el artículo. Por ser. Como somos. Lo abracé. Jurando protección. Pero en mi interior. El pánico rugía. ¿Podía salvarlo?
¿Quería? El malentendido que nos partió surgió de la nada. Como un rayo en cielo claro. Una tarde de lluvia torrencial, esos aguaceros africanos que inundan las calles. Ricardo salió a una entrevista que duró horas. Esperé. Cocinando su plato favorito, pinchos morunos con couscous. Cuando volvió. Empapado y con labios hinchados. Olía a Javier. No a traición física, sino a mentiras. Dime la verdad. Exigí. La sartén aún caliente en mi mano. Él dudó. Y eso bastó. Fui a ver a un contacto en la frontera. Javier me acompañó. Nada más. Pero vi el brillo en sus ojos. Esa chispa de aventura que yo ya no le daba. La pelea fue épica. Un torbellino de reproches en español mezclado con insultos en Darija que aprendí de mi abuela. Eres un puto adicto a la adrenalina. Yo soy tu freno. No tu amante. Él contraatacó, y tú eres un cobarde encadenado a esta puta ciudad. ¿Cuándo vas a luchar por nosotros? Las palabras volaron como cuchillos. Cortando hasta el hueso. Al final. Él se fue. Puerta azotada. Y yo me derrumbé en el suelo. Sollozando como un niño. Horas después. Un mensaje, lo siento. Vuelve. Por favor. Pero el daño estaba hecho, la confianza. Esa frágil telaraña. Se había roto. Intentamos repararlo con terapia improvisada, noches de cartas. Confesiones a la luz de velas. Ricardo admitió su miedo al compromiso. Heredado de un padre ausente que lo abandonó por una aventura. Temo que te canses de mí. Como todos. Yo revelé mi terror a la soledad. A ser el maricón del barrio que termina solo con gatos y recuerdos. Esos momentos nos unían. Profundizando nuestro lazo con una intimidad cruda. Casi dolorosa. Hicimos el amor con urgencia redentora. Cuerpos entrelazados como raíces en tierra árida. Susurrando, perdóname entre gemidos. Pero el destino es un sádico. Descubrí el verdadero secreto de Ricardo no por celos, sino por casualidad. Revisando su portátil por un documento olvidado, mi solicitud de visado para Málaga. Abrí un archivo encriptado. Fotos, él. Más joven. En una manifestación LGTB en Madrid. Pero también documentos falsos. Pasaportes de migrantes que había facilitado. Y peor, correos con un nombre familiar. Mi tío. El cura. Había sido el anónimo de las cartas. No contra Ricardo solo. Sino contra mí. Protege a la familia del escándalo. Escribió. La rabia me cegó. Confronté a mi tío en la sacristía. El olor a incienso asfixiante. ¿Eres un hipócrita? ¿Predicas amor y envías veneno? Él no lo negó. Solo lloró, hijo. Es por tu bien. Ese hombre te destruirá. Es un agitador. Un pecador. La discusión escaló, grité sobre amor verdadero. Sobre cómo Dios no juzgaba corazones. Y él me echó. Maldiciéndome. Corría Ricardo. Contándoselo todo. Y por primera vez. Nos sentimos aliados contra el mundo. Planeamos la huida definitiva, billetes a Málaga en 2 semanas. Un piso alquilado en el centro.
Seremos libres, dijo él, besándome con fuego renovado. Sin embargo, la traición final acechaba. Javier, celoso de nuestro reencuentro, filtró rumores a la prensa local: periodista gay corrompe a hijo de familia respetable. El artículo salió al día siguiente, con fotos borrosas nuestras en la playa. Melilla explotó. Mi padre me llamó: estás muerto para nosotros. Mamá sufrió un colapso, la llevaron al hospital. Ricardo. Pánico en los ojos. Propuso posponer. No puedo ser la causa de su muerte. El conflicto me desgarró: salvar a mi familia o a mi amor. En el hospital, velando a mi madre, tomé la decisión más dura: vete. Ricardo. ¿Solo? Yo me quedo. Sus ojos se nublaron de dolor. No me abandones. Pero lo hice, empujándolo hacia la puerta con manos temblorosas. Esa noche, solo con el pitido de las máquinas, odié a Melilla, a su intolerancia asfixiante, a mí mismo por mi debilidad. La partida de Ricardo fue un vacío que succionó el aire de mi vida. Se fue en un autobús al amanecer, maleta raída y ojos rojos, prometiendo esperarme en Málaga. 2 meses. Alberto. Cura a tu madre. Arregla lo tuyo. Y ven. Lo besé en la estación. Un beso furtivo entre viajeros somnolientos, saboreando sal de lágrimas. El viento del este azotaba el andén, llevando su aroma lejos. Y cuando el bus arrancó, me quedé allí, petrificado, como una estatua en las murallas de la ciudad. Los días siguientes fueron un purgatorio. Mi madre se recuperó lentamente, pero su mirada hacia mí era de piedad herida. Hijo, ¿por qué nos haces esto? No respondí, el silencio se convirtió en mi armadura. En el taller, mis compañeros cuchicheaban: el maricón que se folló al periodista. Aguanté, martillando metal con furia, imaginando que cada golpe era contra el destino. Carmen, mi salvavidas, me arrastraba a misas y tés con la familia, fingiendo normalidad. Pero por las noches, solo en la cama que aún olía a él, lloraba hasta el agotamiento. Revisando mensajes: te echo de menos. Málaga es gris sin ti. El conflicto interno me devoraba. Soñaba con Ricardo, sueños eróticos donde sus manos me reclamaban, y pesadillas donde lo perdía en la valla fronteriza, gritando mi nombre mientras guardias lo arrastraban. Empecé a beber en solitario, en el bar El Kiosco, donde los parroquianos contaban chistes sobre los de la acera de enfrente. Una noche, Javier apareció, borracho y arrepentido. Lo siento, Alberto. Fui un cabrón. Celos. Ya sabes. Me contó detalles: Ricardo lo había rechazado. Leal a mí. Pero el daño estaba hecho. Vuelve con él. Merecéis ser felices. Sus palabras, pronunciadas con sinceridad ebria, me hicieron tambalear. ¿Y si tenía razón? Pero Melilla tiraba de mí como cadenas. Mi padre, endurecido, me ofreció un olivo de paz, ayuda en el negocio.
Encuentra una chica decente. Y olvidaremos. La propuesta me revolvió el estómago. Fingí considerarlo. Saliendo con una prima lejana a un baile. Pero cada risa forzada era una puñalada. En secreto, planeaba mi escape, ahorraba cada peseta. Contactaba agencias de empleo en la península. Sin embargo, el malentendido mayor surgió de un rumor. Oí que Ricardo había sido visto en Málaga con otro. Un activista rubio de ojos azules. El pánico me paralizó. ¿Me había mentido? ¿Era yo el tonto de la frontera? ¿Usado y descartado? Conduje hasta Ceuta en un ferry sobrecargado. El mar enfurecido reflejando mi tormenta. En un cibercafé cutre. ¿A qué es su Instagram? Contraseña nuestra. Amor prohibido 24, y vi fotos, él. Sonriente en una manifa. Brazo alrededor del tipo. No besos. Pero suficiente para romperme. Llamé. Voz quebrada, ¿quién es él? ¿Ya me reemplazaste? Ricardo. Confundido. Juró, es un colega. Alberto. ¿Qué coño pasa? Exploté. Acusándolo de traición. Y colgué. Sollozando en un banco del puerto. El malentendido. Alimentado por celos y distancia. Nos separó más que océanos. De vuelta en Melilla. El caos culminó en una confrontación familiar. Mi tío, el cura, me citó en la iglesia. ¿Has visto la luz? ¿Verdad? Ese demonio te abandonó. Mentí. Asintiendo. Pero en mi interior bullía rabia. Esa noche, embriagado, irrumpí en casa de mis padres. Gritando verdades, amo a un hombre. Y vosotros. Con vuestro odio disfrazado de fe. Me habéis matado. Mi padre me abofeteó. La primera vez en mi vida. Y mi madre se desmayó. Carmen me sacó. Arrastrándome a la calle. Donde el barrio nos observaba como cuervos. El punto de no retorno llegó con una llamada de Ricardo, vuelve. Por Dios. El tipo es nada. ¿Te necesito? Pero el orgullo me cegaba. No. Me has herido demasiado. Colgué. Y en un arrebato, quemé la carta de su ex. Las fotos. Todo rastro de nosotros. Al día siguiente. El alto trago, un guardia civil me detuvo en el mercado. Por encubrir al periodista. ¿Sabe lo que hizo? Papeles falsos. Traición a la patria. Era mentira. Orquestada por ultras locales. Pero el miedo me paralizó. Pasé una noche en Calabazo. El hedor a orín y desesperación recordándome las celdas de migrantes que Ricardo describía. Liberado gracias a un abogado pro bono, un viejo amigo gay del barrio. Salí cambiado. El encierro me forzó a mirarme, cobarde. Sí. Pero también fuerte. Llamé a Ricardo, voy para allá. No aguanto más. Él lloró al teléfono, te amo. ¿Espera? Pero el destino intervino de nuevo. En el ferry de vuelta. Una tormenta nos azotó, el barco se mecía como un juguete. Y en la cubierta. Vomitando bilis y miedos. Juré que si sobrevivía. Lo daría todo.
Llegué a Málaga exhausto. El corazón latiendo como tambores de una procesión. Ricardo me esperaba en la estación. Más delgado. Ojos hundidos. Nos abrazamos entre la multitud. Un beso que sabía a redención. Pero la felicidad duró poco. En su piso. Un mensaje en su teléfono, del político ex. Amenazando con exponer su pasado si no volvía. Me tiene agarrado. Alberto. Deudas. ¿Chantaje? El secreto final, Ricardo había mentido sobre cerrar ese capítulo, el tipo lo controlaba aún. Usándolo para favores políticos. La traición me golpeó como un maremoto. ¿Todo este tiempo? Me has usado para huir. ¿Pero sigues atado? Él suplicó, no. Te amo de verdad. Ayúdame a acabar con él. El conflicto era titánico, confiar de nuevo. ¿O huir solo? En Melilla. Había perdido familia, ¿perdería amor aquí? El piso de Málaga era un santuario precario, paredes descascarilladas. Vistas al tráfico caótico de la Alameda. Y el eco de nuestras voces discutiendo hasta el alba. Ricardo me mostró los correos. Las pruebas del chantaje, fotos comprometedoras. Grabaciones de noches pasadas que el ex usaba como látigo. Es un monstruo. Alberto. Me dio dinero para los migrantes. Pero a cambio. ¿Me poseía? Escuché. El estómago revuelto. Imaginando su dolor. Pero el mío rugía más fuerte. ¿Y yo? ¿Soy tu salvador o tu siguiente error? Él se arrodilló entonces. No en pasión. Sino en súplica. Manos en mis rodillas como en aquel probador de Melilla. Eres mi redención. Ayúdame a publicarlo todo. Un artículo final. Anónimo. Que lo hunda. El dilema me partió. Publicar significaba guerra, demandas. Exilio total. Quizás cárcel. Pero no hacerlo era condenarnos a sombras eternas. Paseamos por la playa de la Malagueta. El Mediterráneo lamiendo nuestros pies descalzos. Y recordamos Melilla, las murallas que nos aprisionaron. El amor que nos liberó. Juntos. Decidí al fin. Pero si fallamos. No me culpes. Él sonrió. Besándome con gratitud que borraba dudas. El plan se tejió en noches febriles. Ricardo escribió el artículo, El depredador en las sombras del poder. Detallando abusos. Sin nombres al principio. Pero con pistas demoledoras. Lo enviamos a un medio independiente. ¿Y cuándo salió? El escándalo estalló como pólvora. El ex. Un pez gordo del PSOE. Dimitió en horas, la prensa lo devoró. Pero la venganza llegó rápida, matones contratados irrumpieron en el piso una medianoche. Rompiendo todo. Golpeando a Ricardo hasta dejarlo sangrando en el suelo. Yo luché. Puño contra puño. Gritando como un poseído. Hasta que la policía llegó. Alertada por vecinos. En el hospital. Con el vendado y yo magullado. El alto trago emocional. Se acabó. Murmuró. Huyamos a otro sitio. Portugal. O más lejos. Pero yo. Mirando su rostro pálido.
Vi la verdad, nuestro amor era un campo minado. Cada paso un riesgo. Llamé a Carmen. Confesando todo, ella. Con voz quebrada. Dijo, vuelve. Hermano. Mamá te perdona. Papá. Lo intentará. El lazo familiar. Esa raíz profunda. Tiraba de mí. El clímax inesperado golpeó al amanecer. Una llamada, mi madre había muerto de un infarto. El estrés final. Tu elección la mató. Acusó mi padre al teléfono. Corrí al aeropuerto. Ricardo siguiéndome en taxi. Pero en la terminal. Lo detuve. No. Quédate aquí. Publica más. Lucha. Yo vuelvo a Melilla. A enterrar y sanar. Él lloró. Suplicando, no me dejes. ¿Somos uno? Pero el dolor era demasiado, el malentendido de culpas nos ahogaba. Tal vez en otra vida. Susurré. Besándolo una última vez. Sabor a sangre y adiós. El vuelo a Melilla fue un limbo. En el funeral. Bajo la lluvia que lavaba las lápidas del cementerio católico. Mi familia me rodeó, abrazos torpes. Perdón murmurado. Mi padre. Voz ronca, hijo. El amor es duro. Pero la familia es eterna. Asentí. Pero en mi bolsillo. El teléfono vibraba con mensajes de Ricardo, te espero siempre. Semanas después. En el taller. Reparando barcos bajo el sol implacable. Encontré paz frágil. Melilla. Con sus contradicciones, frontera de odio y esperanza. Me enseñó que el amor no conquista todo. Pero deja huellas indelebles. Años después. En una visita a Málaga. Lo vi, y casado con un activista. Feliz en su lucha. Nos abrazamos como hermanos. Sin remordimientos. Fuiste mi fuego. Dijo. ¿Y tú el mío? Respondí. El final no fue cuento de hadas. Sino humano, cicatrices que curan. Lecciones que perduran. En Melilla. Ahora abro mi propio taller. Y en las noches. Miro el mar. Recordando aquel probador. Aquella rodilla en el suelo. El amor. Al fin. Es eso, un arrodillarse ante el otro. Incluso si duele levantarse solo.